ib hnub tsam no lawv twb tsis tau tham haum li lawm, Hmoob Xyooj yeej tsis kam ua tus es no niam tais li lawm, Hmoob Xyooj coj tus nyab lawm, tshuav tus niam tais lawm. Muab yawg tag los. Kuv twb mus pas tas kuv twb pais ze ze kiag nrad. Es cas tsam no lawv tuaj tsuag tsis tau muab coj mus es no, es lawv yuav ua cas? Lawv cas ib hnub no Hmoob Xyooj txawm tsis tau tuaj hais li thiab los. Ib hnub nkaus no tseem nyob qhov no lawm. Es lawv tias mus lub caj dab tu tag no tsis tu los tu na. Lawv muab khaws los tso rau los. Tshuav ib qho me me los. Lawv ua neeg nyob txhob siab siab phem thiab os. Los na, cov no los saib ib tug vauv na, ib tug vauv nyob lub zos Thoob Mis tau muab tus niam thiab tus ntxhais na tua tuag tag rau ntawm no lawm. Lub sij hawm tua kwv yees li 8 moos 00 na, thaj tsam ntawd na, tuag tag rau qhov no lawm. Tsis zoo nkauj li na. Sawv daws tuaj coob kawg nkaus li. Thaij video los thaij. Thaij tuaj txog, koj twb ib no, live show hauv Facebook lawm no. Muab thaij video cia xwb. Rov qab los saib dua yom. Xws li pas tas nws kuj tau txiav mus lawm vim muab kuv lub xov tooj coj los siv thaij ib co video khaws cia lawm. Kwv tij neej tsa na, sawv daws leej twg xyaj no los kav tsij los saib ntawm no kuv live show. Hnub no hnub vas thib 18 lub 4 hlis 2020 na, nyob rau lub zos Thoob Mis. Tam no sij hawm yog 9 moos 19 na. Qhov teeb meem tshwm sim ntawm no yog thaj tsam 8 moos sawv ntxov nyob rau vas thib 18 4 hlis no. Xws li qhov teeb meem ntawm no tshwm sim los ntawm ib khub niam txiv na, ib khub niam txiv tus tub yog Hmoob Xyooj npe hu ua Pov Kuam Xyooj. Tus ntxhais lub npe hu ua Linda xeem Hmoob Yaj. Tsev neeg uas xiam no yog tsev neeg Hmoob Yaj na, nyob rau zos Thoob Nas Mis, yog tus niam Vam Tooj Yaj. Sawv daws khoom twg twg los xyaj no los ho los saib na, ntawm no yog kev tshwm sim, kev vauv tua ntxhais thiab niam tais nyob rau lub zos Thoob Nas Mis na. Los saib. Tsev neeg Hmoob Xyooj no, no ces yog uas tus, yog, tus no ces yog uas muab hais ces yog thaum ub no ces yog uas Xeeb Xyooj thaum ub muaj ib qho hej kas xws noj tshuaj yom, noj tshuaj thiab noj tshuaj tuag. Yog ib khub nkauj nraug thaum ub noj tshuaj tuag hauv peb zos no yog Xeeb thiab Ia na, ces yog Xeeb tus kwv. Niam pog txiv yawg npe hu ua Xaiv Vam Xyooj na. Tus tub tam sim no kuj raug ntes Muab ntes laib li kuj muab coj mus rau tim hoob kas khej lawm. Cov no na, tua tuag ntawm no, daim ntaub dawb ntsuab ntawm no yog, dawb xiav ntawm no yog uas tus niam tais na, pem no yog tus ntxhais. Tam sim no koom lom npab lossis lawv tab tom saib xyuas kev ruaj ntseg, txwv tsis pub lawv thaiv cov xov no tsis pub kom sawv daws mus ze rau hauv, ob tug ces tuag heev. Sawv daws khoom no los saib na, los saib na, qhov no yog ib qho hej kas tshiab tshiab thiab nyuam qhuav tshwm sim kub kawg nkaus li na. Qhov no yog ib txoj kev mob siab, sawv daws leej twg los yeej txom lees txais tsis tau tab sis cas pes tshwm sim lawm, ces yuav tau lees txais mus tab sis rooj plaub no tseem yuav muaj hais mus ntxiv tom ntej na. Kwv tij neej tsa tuaj coob kawg nkaus li, nws yog ib txoj kev mob siab thiab yog ib qho kev tshwm sim no ua rau sawv daws kuj tuaj hlub tuaj tshua tuaj coob kawg nkaus li. Txawm tias lub sij hawm no yog lub sij hawm txaus ntshai, tab sis cov hej kas no cas pes lawm tsis pom qab ua li cas na. Tsis pom qab ua cas, yuav kom sawv daws nyob los yeej tsis pom qab ua li cas. No yog tus ntxhais na, tus ntxhais na. Txhob pub mus hauv. No na yog tus ntxhais na, tus ntxhais na, ua tib neeg nyob ces mob siab tsis tshaj qhov no. Yus tsev neeg muaj qhov ploj tuag yog ib qho mob siab kawg nkaus no, tus ntxhais hlob thiab tus ntxhais yau. Txhob quaj, txhob quaj na mog, txhob quaj lawm mog. Peb ua neeg nyob ces tsis muaj dab tsi mob siab tshaj txoj kev ploj tuag no lawm. Kwv tij neej tsa, ua neeg nyob yuav tau sib hlub na. Thaum chim siab tej kev uas yuav sib ntaus sib tua kom tuag no mas tsuas hais tau xwb tab sis sawv daws tsis txhob ua na, ua mas kev puas tsuaj tom qab no muaj ntau heev. No na, tus niam tais, tus niam tais, tsis yog tus niam tais, tus niam tais thaum ub xwb, tus no yog uas tus tswv tua. Tab sis qhov ntawd yog yav tag los, tab sis qhov no yog qhov tshiab tshiab hnub no na kwv tij neej tsa. Sawv daws nyob thoob qab ntuj nkag los saib, los hlub thiab. Qhov no yeej yog ib lub caij uas muaj kab mob thiab tab sis mas cas pes qhov no yog ib qho hej kas tshiab kawg nkaus. Peb kwv tij neej tsa peb lub zos no kuj tseem txwm tias yog tseem pov phais na, tseem pov phais sawv daws thiaj tuaj sib saib thiab tuaj xyuas qhov hej kas no tshwm sim tshiab tshiab no. Yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus na, ib chim kuv mam li tso cov video uas qhov chaw uas lawv tua kiag thiab qhov raug rau qhov twg qhov twg, tus neeg ntawd lawv tua rau qhov twg qhov twg, ib pliag kuv mam li tso rau nej sawv daws saib. Leej twg siab me no los ho txhob saib thiab, ho mus saib lwm yam, ho yog tus twg siab loj ho xav saib hais tias, o, cov vauv no tua ne lawv ho tua qhov twg rau qhov twg, cov vauv twg twg tab sis no tab tom ntaus ntxhais, ntaus poj niam, lossis yog lwm yam, yuav tau pauv siab pauv ntsws na, tsis txhob ntaus ntaus lawm. Poj niam no yus yuav coj los ua yus tus tav, yuav tau sib hlub, tsis yog tias yuav coj los tsim, yuav coj los ntaus, hais lus tsis raug siab qhov twg no ces yuav los ntaus, yuav los tsim los. Cov no yog tsev neeg uas muaj kev puas tsuaj na. Tus ntxhais thib ob tau tag sim neej los ntawm tau ib tug vauv tsis zoo, ib tug vauv siab txias, ib tug vauv tua neeg na. Qhov teeb meem no tsis yog tias niam tais cob ntxhais, tab sis qhov teeb meem tshwm sim tias yog